Komið sæl og verið velkomin í auðlindakistuna og gleðilegt ár. Nú komið árið 2014, 2013 liðið. Nú fyrir áramótin völdu íþróttafréttamenn íþróttamann ársins og það var atvinnumaður í knattspyrnu sem þar var fyrir valinu og þá velti maður fyrir sér hvað mikið umfang er í orðið í kringum knattspyrnuna, hvað þetta er mikil útgerð, hvað er hún að velta miklu og hvað stunda þetta margir og svona, hvað eru margir sem vinna við hana. Hinga til mín eru komnir miklu spekingar í knattspyrnu og öðrum sviðum. Sessinautur minn frá Alþingi, Willum Þór Þórsson. Þarstu velkominn, Willum. Takk fyrir það. Ég tengi Willum reyndar ennþá svolítið með svona við knattspyrnuna og þá helst káringa. En hjá okkur er til stuðnings Viðar Halldórsson, lektor við Háskóla Íslands í félagsfræði. Velkomin Viðar. Já, takk fyrir það. En knattspyrnan, vinna eða leikur, eins og kemur fram í bókinu um íslenska knattspyrnu árið 2013, þá var það eitt viðburðaríkasta og líkast til besta árið í sögu fótboltans á Íslandi. Karlalandsliði náði lengra en nokkru sinni fyrr þegar það komst í umspil um sæti í lokakeppni heimsmeistaramótsins í Brasilíu. Kvennalandsliði komst í áttaliða úrslit Evrópukeppninara í Svíþjóð. Öll yngri landsliði Íslands komust áfram í Evrópukeppni og 21 árs landsliði Karla er í góðri stöðu. Öll karlaliðin komust áfram í Evrópumótum félagsliða og tvö þeirra leku í þremur umferðum. Íslenski karlmenn gerðu það gott erlendis, eða íslenski leikmenn það er réttar sagt, já, ekki karlmenn. Gerðu það gott erlendis, börðust markakóngstitla og unnu meistaratitla í Svíþjóð, Danmörku, Hollandi og Englandi og fleiri íslendingar spila nú í meistaradeild Evrópu en nokkru sinni fyrr. Þannig að þetta er mikið að vera, en ég velti fyrir mér hvað er þetta skila miklu, hvað er þetta skila miklu til þjóðfélagsins ef við mælum þetta í peningum. En við byrjum kannski á þér, Viðar Halldórsson. Já, það er kannski erfitt að segja eitthvað nákvæm og töl. Við erum reynda núna að vinna rannsókn á umfangi og hægranum áhrifum íþrótta, heildrænum samhengi og það er svona for rannsókn sem við erum að vinna að sem að kom út á næstunni. Það sem við svörum ekkit endilega þessu spurningum til fullnustu heldur kannski beinum sjónum okkur að þessu víðu samhengi og sýnum að það er ekkit einfalt að svara þessu vegna þess að skilgreining íþrótta er ekkit endilega ljós og áhrifin gæti víða. Íþróttir einangur sé ekki frá samfélaginu, við erum bara einstakt fyrirbæri, heldur tengjast þeir inn í samfélagi með miklum hætti. Þú spurðir hvort að íþróttir og fótbolti væri leikur eða vinna. Íþróttir byggja allar á leik og þar er grunnstarfið, þessi íþrótta píramíti, það sem að flestir taka þá, byggir þetta allt á leik, en á topnum og píramítunum er þetta orðin vinna. Og eins og í knattspyrnu, það sem eru miklu peningar í búið, þá verður þetta mjög, mjög svona ábata sem vinna. Og þessi píramíði er kannski alltaf að gildna og stækka það sem fleiri eru farnir að taka þátt með börnum unglingum og þáttakan er að vaxa ekki bara í fótbolta, heldur íþróttum almennt sé. Og fleiri eru farnir að vinna við og hefa þessu störf. Og við sjáum til dæmis núna, ef við erum búin að taka saman til dæmis í handbolta og fótbolta þessum greinum, að þá eru hátt í 200 Íslendingar sem að starfa erlendi sem atvinnumenn eða atvinnuþjálfarar einhvers konar í þessum tveimur greinum og svona, þannig þetta eru svona mikið af fólki sem er fara að starfa erlendis við að hérna heima á Íslandi eru við meira með áhuga mennsku að mestu leiti en við erum farin að sjá að það eru miklir margir sem eru að fara í burt til að starfa við þetta. En varði hverju til að skila, það er kannski erfitt að segja, það er kannski einhverja tölur sem benda til þess að í tengslum við fótboltann sérstaklega þá voru að koma til dæmis sín svona yfir miljardur, miljardur króna á hverju einasta ári erlendis frá inn í íslenskt efnahagskerfi, bara í gegnum knattspyrnu.
Þetta er í gegnum KSÍ, það sem fá styrki frá UEFA og FIFA vegna þáttöku liða í Evrópukeppni og fleira. Þetta er við sölur á leikmönnum erlendis sem kemur beint til liðana og annað slíkt vegna sjómansrétta og svo framvegis og framvegis. Þannig að það erfitt að mæla kannski heildræn áhrif en bara í kringum fótboltan þá getum við allavega sagt að svona allmenn lágmarkstala er að koma milljarður inn í hagkerfið okkur einasta ári bara í gegnum þetta. Fyrir utan allt annað sem að mætti skoða betur og þarf að skoða betur í framtíðinni. Já, já. Þannig, og í gjaldeyri það ekki? Já, þannig að þú komið með 1 milljarð strax í gjaldeyri. En þetta er nú ekki, þetta eru svona frekar hálaunum störf að maður heyrir. Kannski heyrir maður nú bara toppana, en svona almennt þá er þetta svona á okkar mælikvarða. Hálaunum störf. Já, atvinnumennska íþróttum er það almennt og það er kannski svona áhugaverði punktar í því að þetta er oft krakkar sem fara kannski snemma út og hafa kannski ekki menta sig kannski mikið og eru kannski ekki komið háskólagráð sem fara fyrr út, eru frekar hálaunum störfum en það gleymist oft að þessir atvinnumennskar sem standa sig frábólega erlendur grund og gera okkur öll stolt, þau koma svo tilbaka eftir að ferðunum líkur og kannski búin að safna sér fjármagni, kaupa hér hús, fara í rekstur og alls konar hluti, þannig að þeir koma ennþá fleiri peningar í gegnum þetta í gegnum þess atvinnumennsku og þeir eru leita tilbaka eftir að ferlinum líkur. Þannig að þessi myndum hvaða tölur við erum að tala það er margt sem þarf að huga, það er margt sem þarf að skoða, þetta er mjög flókið og allt það, en svona og við erum að vinna í þessu smátt og smátt að reyna að fá betri skilningu á þessu til að átta okkur á þessu heildræna samhengi. En flestir, þegar nú veltum að fyrir sig hvað skilja sér heim, flestir er borga skatta erlendis, þeir flytta lögheimilið, en svo koma þeir nú flestir heim. Já, ég held að nánast. Þetta er nú þannig að á endan þá skilar fyrir utan reynsluna í gagnabankan og þannig að þetta svona á endan skilar sér þó við fáum ekki beinar skattgreiðslur af þeim alveg stanslust öll árin. Nei, við sjáum það að það er fullt af íþróttamönnum sem við vitum eru komnir heim og eru farnir einhvers konar rekstur, gisti, húsarekstur og fleiri og kaupegnir. Fyrir utan eins og við segir alla þekkinguna og hafa kynst ólíkri menningu og all tungumálin sem við læra og svo frammeis og koma kannski með ný sviðin og ólík nýjar hugmyndir og allt þetta sem er kannski ekkert mælt í krónum og aurum. Þannig að það er margt í þessu. Ég veist að séu fleiri í dag svona ungt fólk. En ungi krakkar kannski segja þetta, sko, hvað ætlar að vera þegar þú eru stór? Ég ætla að vera fótboltamaður. Sjá fyrirmyndunar, þannig að viljum kannski að þú, að því að þú ert nú alveg uppan í KR og búin að ganga gegnum þetta og hver var þinn draumur? Ætlaði þú að verða atvinnumaður í fótbolta eða voru margir á þínum? Já, ég fullir það alveg að á þeim árum þá er þetta mun fjarlægari draumur. Já, eftir að þetta opnaðist og fleiri hafa farið og nágóðum árangri að þá verða þetta mjög sterkar fyrirmyndir og börn og úlingar sjá að þetta er galopið og möguleiki að þú sinnir þessu. En mér finnst mjög athyglisvert það sem að við erum að koma inn á þetta víðtaka þjóðfélagslega samhengi. Þú nefndir hérna áðan að þú þekkti mig mest úr boltanum, það var góður maður sem sagði um mig að Já, nú þarf það hægt að tala um fótboltan og voru að fara að tala um pólitík. Máli er auðvitað að íþróttirnar eru svo víttakar og áhrifin í okkar samfélagi eru svo mikil. Að þetta er bara hluta pólitík. Og ef við leiðum inn á þetta svið stefnumótunar og hlutverk ríkisins, að þá finnum að við fyrir því að við þurfum á því að halda að fara að fá hér einhverja verðmæta mælikvarða á starfsemi íþrótta hlutdeild í verðmætasköpuninni verki landsframleiðslu atvinnusköpunina veltuna og leið og við fáum slíka mælikvarða þá getum við betur eyrnamerkt á fjármunni sem við erum að ætla til þess að skila okkar hlutverki á hálfu ríkisins sem er auðvitað þáttakan og aðgengið Og það verður nú gaman að taka umræða um mannvirkjagerðina í því samhengi. Já, og það er kannski einmitt mannvirkjagerðina og þá kannski, þá leiðir að hugan að það er náttúrulega ekki að það líkja saman aðstöðinni hjá krökkum í dag, með að við
Já, bara þegar við vorum að skrölda á mölunni. Við vorum að skrölda á mölunni, sko. Já, það er ólíku saman að efna og að því að Gylfi, og varst að nefna íþróttamann ársins, Gylfi Sigurðsson og sko allur þessi árangur íslenskra knattspyrnu, þetta er besta ár í sögu fótboltans. Já, það er þetta verið. Og í ljósi að þá er hann þetta bara verður merkisberið þess og árangurs landslisins og knattspyrnumanna. Að því að þessi umræðu öllum íþróttamann ársins og svona farið aðeins svona út og suður að þá var hann mjög verður hann þarf þessa titils fulltrúi þessar greinar já. Og að þetta verður alltaf umdilt sko, og sem betur fyrir eigum það marga frábæra og frambæralega íþróttamenn að við getum verið að deila það sko. Þannig að það er ekki þannig að sé bara eitt sem er langbestur en svo mörg sem eru best. Og ég segi svona líka því hérna, ég var nú hálf svektur að hérna, mikill íþróttamaður Jóhann Skúlason, hestamaður, sem er tvöfaldur heimsmeistari, hann er bæði heimsmeistari í tölti og í samanlöðu og hann kemst ekki á topp tíu sko í íþróttamaður ársins hjá íþróttafréttamaðurinn, þannig að það er endalaust svona hægt að velta upp, en hérna, og svo hvort það er Gylfi eða frjálsíþrótta kona eða handbolta, það er endalaust. En það jákvæða að við eigum svo marga frambærilega og frábæra íþróttamenn. Algjörlega. Já, það jákvæða að fólk hafi áhuga á þessu. Og hérna, þetta skiptir ykkur máli og líka eins og þú segir að við höfum marga, en þetta er að vera að mæla mismunandi hluti, eins og þú segir með hestamenn og með hópíþróttamenn og einstaklingsíþróttamenn og hvað er góður árangur, það er kannski ekki vera sambærileg mæling, þannig að þetta er mjög snúið og hérna, en eins og þú segir að við höfum marga góða, það er bara gott að það sé umræðu um þetta, því að það eru margir sem komið greina. Ég man að fyrir einhverjum árum sagði Ólafur Stefánsson, er vanandi í fjórðaskipti, þá var hann eiginlega bara svona frekar vonsvikin, það væri enginn að taka fram úr honum, sko, það er enginn að nart í hælunum honum og gera þetta, því hann bara, það var það mikil yfirburða maður á sínum tíma. En núna sjáum við kannski að það eru svona margir hittuna og það er jákvæmt fyrir íþróttir í heilsinni, sjálfsögum. Já, já, já. En það eru 7 af 10 eru hópíþróttamenn og boltagreinar, 7 af 10. Já, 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 já. Og það er svona kannski, er eitthvað tjónarhóttna á þetta? Hvernig valið er, ég er alveg sammála því umræðan á bara að fara fram og sitt sýnist hverju. Já, það er bara hluti að þessu. Já, já, já. Það sem ég getur hvað sér tekið útráðsir núna þessari umræði, það er svona búið að gaggrinda val núna og gaggrinda við 2 árum með hann í mist til dæmi sem minni mig, það er 2 árum síðan, að við getum að staldra við og hugsa svo hvernig við erum að gera þetta og það er kannski ágætt að setja þetta í samhengi. Þetta er val íþrótta fréttamanna. Já, sem eru sérfræðingur á ákveðnum sviðum. ISI er ekki íþróttamenn ársins og vöfum ISI, þó voru þeir tengist valinu og í sjálfu sér viðurkenniða sem sitt val með því að tengist í sterkum böndum. Og mér finnst alveg á svona tímum að þá meygum við kannski aðeins staldra við að hugsa, sko, er þetta eina leiðin til að velja? Já, ekki það er þessi ósáttur við vali, ég treysti bara mönnum til að gera það, það er bara þeirra val. Heldur kannski þetta þegar voru að velja íþróttamenn sem segir úr ólíkum greinum, að þarf kannski vera þekking á ólíkum íþróttum og gagnrýnispunktur minn kannski tengslum við þetta val er sá að við erum íþróttafréttamenn, það eru 25 íþróttafréttamenn sem veljir þetta mann ofsins og það eru nokkrir, 2 eða 3 held ég, sem kom úr sérgreina miðlum, það er að segja vefritið, vefsíðan fótbolti.net, á til dæmis 1 eða 2 fulltrúa í þessu vali og eitthvað golftímarit og eitthvað slíkt og maður spyr sér sko, eru þessir aðilar með það víðtæka þekkingu og áhuga á íþróttum, að þeir geti metið aðrar íþróttagreina til jafns og vita hvað er góður árangur og hvað þarf til og allt, eins og þú talar með hestamennskuna, skilur. Og það finnst mér kannski vera gagnrýnispunkturinn. En ég svona treyst íþróttafréttamönnum alveg til að vera heiðarlegir og gera þetta sínu bestu samvisku, það er ekki máli. En það er kannski, ISI mætti kannski aðeins staldra við að segja, ok, er það þetta sem við viljum gera og þetta sem við viljum standa bak við, eða viljum við gera þetta öðruvísi? Og það er bara umræða sem að væri bara kannski bara mjög gott að taka og nauðsynlegt að taka. Knattspyrnan er það mikið í fréttum og vinsælt fréttaefni, vinsælt sjónvarpsefni, þannig að kannski þá þekkja þeir þetta efni best. Já, það er auðvitað fyrir þá að mæla þetta sko, hvað er góru árangur og hverju er í sviðslesunu. Knattspyrnan er fyrirferða mest í fjölmiðlum, þannig að almenningur sér mest af henni og allt það. Og það er kannski svona
litar þetta kannski einhverju liti. Ég hef samt sem áður í gegnum tíðina verið yfirleitt mjög sáttur við vali. Ég er mjög sammálaðið, sko. En það má alveg skamt skoða svona hlutu, aðtuga sko, hvort að þetta hafi áhrif við að skipti máli. Sko. Við erum endalaust, þurfum að vera vakandi við því, en það eins og við segjum, það jákvæða við þetta er, að við jákvæða við þetta er hvað við eigum marga glæsilega íþrótta. Men. Það er nú það sem þegar upp er staðið og svo það, svona nafnbót er auðvitað ekkit annað en hvatning til íþróttamannuna sjálf. Og Gylfi náttúrulega alveg glæsilegur íþróttamaður og búin að slá heldur betur í gegn. Já, bara frábær fyrirmynd og alltaf og mér bara frábær árangur við Anitu að vera í öðru sættu gerast. Hún búin að gera frábær fyrirmynd og það er erfitt að bera þessar hluti saman og þetta bara glæsilegur fulltrúar og hafa mjög jákvæð áhrif fyrir íþróttir Íslandi. En nú þurfum við sennilega að sjá nokkrar auglýsingar. Við höldum áfram spjallinu knattspyrnuna eftir stutta stund. Margverðlaunuðu Goodyear gæðadekkin færði hjá okkur, hjólbara verkstæði Sigurjóns, Hátúni 2A. Varahluta og viðgera þjónustu fyrir val með vökva mótora erum einnig umboðsalar fyrir Eton Charlin vökvamótora, vökvatæki Seltjarnarnesi, vökvatæki.is. Kæling er málið. Góð meðhöndlun á matvælum gerir gæfumuninn. Það er blákvöld staðarind. Sæplaskerin eru allra hagur. Prómens. Epla útsala 15-70% afsláttur. Epli.is í Smáralind og Laugavegi 182. Íslenskur sjávarútvegur og fiskvinnsla er öflugt stökkbrettu fyrir iðtækni, rannsóknir og þróun í fremstu röð. Vélfag í Ólafsfirði framleiðir hágæða fiskvinnslu vélalínu fyrir framsækin fyrirtæki innanlands sem utan. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Allt til að smíða á ryðfríu stáli, metal. Suðurhraunni 12B Garðabæ, metalehf.is. Sama vöruverð í öllum verslunum Bónus. Okkar framlag í 24 ár. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Já, komið sæl aftur. Hjá mér er Willum Þór Þórsson og Viðar Halldórsson. Við erum að ræða fótbolta, ekki leiðilegt. En við vorum að ræða um þessa glæsilega, þetta glæsilega íþróttafólk sem við eigum og var að bítast um titilinn nú fyrir áramótin. En við langar að fá upplýsingar kannski hjá þér Willum svona hvernig er unglingastarfið og erum að halda á, er búið nógu vel að bæði frá ríki og sveitarfélögum búið nógu vel að unglingastarfinu? Já, ég vil nú segja það og að þú voru nú farið yfir þennan glæsilega árangur hér áðan og íþróttamannan okkar að árangurinn má það er ekki hægt að horfa fram hjá því að má rekja það til þessi kynnslu núna sem er að mynda landsliðin færa alast upp í yfirböðum hérna, á knattspyrnuvöllum og það er svona hefjast í aldamótin uppinga á þeim það var nú hestamennir sem voru framsýnir og byggðu reiðhallir sko sem knattspyrnumenn nutu góðs af og ég vil meina að við getum gert betur sko þar ég kom aðeins inn á það hérna áðan varandi stefnu stjórnvalda sko hún þarf að byggjast á einhverjum hagrænum mælikvörðum. Við höfum kallað eftir því. Þess vegna er ég mjög spenntur eftir fyrst að fá að sjá þessar skýrslu sem að Viðar og hans fólk er að vinna hjá háskólanum og svona taka næsta skref í framhald af því. En þannig er það í dag að við skoðum þetta hlutverk ríkisvaldsins að hvetja til þáttöku og byggja umgjörð fyrir íþróttafólkið að þá er þetta miklu leiti byggt á sjálfboðalega starfi. Og það er bara ekkit sjálfgefið þegar að sko, ábyrðin er orðin mikil og í þessu umfangi öllu að sko, íþróttastarfsemi er undan þeim virðisauka í dag.
og en öll sko öll sala á vöru og þjónustu sem virðisaukaskatt skyld og í samkeppni og aðra atvinnustarfsemi þar þarf að innheimta útskatt svo kemur auðvitað innskattur á móti af aðföngum en þegar verið að byggja upp þessi mannvirki þá er það gríðarlegir fjármunir og ábyrgð þessara sjálfboðaliða er mikil og þetta er nú bara sko, þetta er nú oft sko, hluti af svokallum rimlagjöldum þannig að ég ekki viss að sko, allir sjálfboðaliða sko, síðu meðvitaður allir þessa ábyrgð sem fylgir því að takast á hendur þetta sjálfboðaliða starf þegar þess að þó að við séum með sko, launaða þjálfara sem er reynda gríðarlega mikið umfang að þá er þetta ekki rekið öðruvísinn á sjálfboðaliða starfi Það þannig í dag að við vinna við mannvirkja gerðir undan þeim virðisauka. En ég trúi því sko að vegna þess að það svona komið að því að þáttakan alltaf að aukast sem betur fer. Og við þekki nú mjög vel inn á þann þátt í félagsfæðinni og gildi þessa, forvarnagildi og annað. Að við getum tekið þetta og skref alla leið. Til dæmis varðandi mannvirkin og teki virðisaukaskattin af öllu efni líka. Ég held að það myndi muna miklu það. Þá getum við haldið áfram að sinna þessari afrögg stefnu. Já, já. Og ég held að það sé skref sem að við þurftum að skoða verulega í pólitíkinn. Þannig að þetta er kannski tvennslast. Þetta er eiginlega annars vegar að hlúa að afröggsmönunum og byggja þá upp og svo hins vegar þetta félagslega að þetta hvað ég var að segja þetta sko fyrirbyggjandi grasrótastarfið já afrísmenni spretta náttúrulega úr því og ef við náum að sinna því vel þá svona ölu upp góða íþróttamenn góða fyrirmyndir sem tæmi sig góð gildi sem hafa jákvæð áhrif aftur þetta verður forvarna gildi svona sem að við teljum að íþróttirnar hafi já en talandi þetta sem að viljum var að tala með aðstöðu og mörgum finnst nú íþrótt aðstæði vera aðeins mikil og við hafa búið að gera mikið í því kannski en það helst náttúrulega bara í hendu við það að íþrótt að þáttaka vera aukist mjög mikið og við gögnum það frá 1992 úr könnunum ungt fólk sem að rannsóknum greiningafir gera alltaf árlega og stjórnvöld nýta sér jafnan mikið og sveitarfélög að við séð á að íþrótt að þáttaka ungs fólk vera aukist mjög mikið og frá 1992 dagsins dag hefur hlutfall þeirra sem að æfa, bara nánast ykkur með einasta degi í íþróttafélagi, svona hafið tvöfaldast. Þannig við getum sagt að ykkur 40% af krökkum í 9. og 10. bekk er að æfa fjóru sinnum oftar í viku innan íþróttafélags. Þessi tala var 16-17% árið 1992. Þannig við sjáum að þörfin er svo miklu meiri. Ég starfa mikið í íþróttafélagum sem ráðgjafi og það eru flestir að glíma við það sama. Það er bara húsnæði skortur. Aðstæðan er bara sprungin Gerpla, fimmleikafélag sem vann og hjá tíma það eru bara mörg túsund krakkar og biðlista að fá að æfa fimmleika hjá Gerplu og það er bara einhverjum tímapunkti dagsi þá eru kannski 200 krakkar á sama tíma í salnum, hér og þar og þetta heyrir maður víða maður heyrir þetta víða í þetta félagum það er svo mikil ásókn krakkarnir að æfa mjög mikið margi yfir að aukninginu er mikil að þeim sem æfa þannig að þetta svona aðstæðan er mörguleiti bara sprungi breiddin að auka fleiri greinar og sem að aðstöðu og svo eru greinar það sjálfar að stækka og viðgöndum að fjölga gríðalega þáttaka foreldra hefur aukist þannig að þörfin fyrir svona félagslega húsnæði samhliða íþróttahúsnæðinu hefur aukist. Hún er mörgum stöðum ekki til staðar. Og við höfum auðvitað hægt á aldrei uppbyggingu í þessu efni frá 2008 og það ég held að við þurfum að gera átak þarna. Ég held að hlutverk stjórnvalda hljóti að liggja á þessu sviði. Vegna þess að svo getum við tekið þetta lengra í varandi forvaltakildið og álag og heilbrigðiskerfið og námsárangur og fleira og fleira svona þessa félagslegu þætti. Það marst að spila þetta fyrir utan þess að veltu. Já, og það er kannski að dýrmætast. Við sjáum til dæmis með þessi forvaltakildið sem viljum er að tala. Við erum búin að gera nú rannsóknir og til dæmis með áfengisneyslu og steranótkun bara sem dæmi
að þá sjáum við að þeir sem stunda íþróttir innan íþróttafélaga eru mun, mun ólíklegri til að nota áfengi eða stera hvað þetta nú er, sko. Já. Heldur en þeir sem stunda ekki íþróttir. Nei, nei. En þeir sem stunda íþróttir oft og tíðu oft utan íþróttafélaga, ekki í þessu skipulega íþróttafélaga, þeir eru jafnvel líklegri en þeir sem stunda aldrei íþróttir til að drekka eða eitthvað slíkt. Það sýnir bara að íþróttaskilgreiningin þarf að vera svolítið skýr. Það skiptir máli hvort stundan innan skipulegs íþróttastarfs, það sem eru þjálfarar, það er einhver saga, það er einhver hefð, það er einhver menning, það er einhver foreldrastarf sem ýtir undir jákvæð gildi, eykur tengsl milli foreldra, dregur úr þessum þáttum og þetta skiptir allt máli og er náttúrulega kemur seinni tíma sem með tímanum kemur ljós sem sé vægi þessi efnahagslegu tilliti sem varðar bara kostnað við áfengissýki, vandamál sem því tengjast svo fram eins og fram eins. Þetta skila sér bæði í sparnaði og svo að því þú Páll alltaf að tala veltuna að þá skilir þetta sér líka í aukinni veltu frá bæði afreksfólkinu og svo styrkjum utan að en það var nú ágætið samantekt um daginn sem að greindi frá því að hér hafði íþróttafélag selt leikmenn innan eigin sem kom úr eigin röð uppbyggingarstarfinu þar fyrir yfir 200 miljónir. Já, já. Allt í erlendu gjaldi. Ég veit að sko þarna í Grindavík sem ég þekki nú til að þar var þar Grindavík var nú sko þekktasti staðurinn í Grindavík var nú eiginlega festi þar sem voru frægustu böllin var nú frægi fyrir þessi flottu bölli festi en í dag erum við kannski frekar þekkt sem íþróttabær bæði framalegi knattspyrnunni körfuboltanum Og bara knattspyrnu deildin þar að velta einhverjum 140 milljónum á ári. Það eru kannski einhver 20 störf, svona heilsástörf. Og fyrir hvort það var fyrir örfáum árum, þá var knattspyrnu deildin hvort það var 20. stærsta fyrirtæki í Grindavík. Þannig að, og svo er sveitafélagið að styrkja þetta. Þannig að það kemur alltaf, hvar eru mörkin, sko? Hvenær eru að hlúa að fyrirtæki og hvenær eru að hlúa að æskunni og byggja upp? Þannig að þetta er alltaf, við erum alltaf hann á grensinu. En nú tími líður hratt, er hérna þannig að tíminn er eiginlega flóin frá okkur. Er eitthvað sem að þið vilji segja lokum? Ég vil bara að fá að sko hvetja við þar og þá í fræðarsamfélaginn að taka þetta skref og að byggja líkan sem að gefur okkur svona hugmyndir mælikvarða sem við getum reytt okkur á og tekið svona stefnumóti ákvarðinni út frá. Þetta er mjög spennandi að hérna, verður spennandi að sjá þessa skýrslu frá þér við þar. Frá ykkur og þannig að við sjáum svona heildar umfangi á þessu. En að lokum, að því að sessunautu minn er hérna frá Alþingi og við vorum spurð að því þetta í morgunblaðinu einu sinni hvað við myndum gefa sessunautum í jólagjöf og ég svaraði því náttúrulega samviskusamlega en er búin að vera með smá moral yfir jólin að ég vanur því að ekki bara tala hlutina heldur líka að framkvæma þá. Þannig að ég dreifi því og keypti jólapakka handa sessunautnum, Vilhelm gjör svo vel. Það er ákveðin pressa, en það er ekki að lögur. Vinsanlega opnaðan núna. Það er ekki... Það er bara... Það er engin gríðu gefið. Nei, þú voru bara gjör svo vel opnað pakkan. Það því er ekki bara... Við förum í þetta verkefni. Það því er ekki að tala bara hlutina, það verður líka framkvæma á. Þið fækkar enda með árunum. Já. En verður svo ekki að fjölga aftur. Ég fer nú stoltur í þessi herklæði. Vitum við? Hvað séru þarna? Já, og svo hvað stendur þarna aftan á þessu? Já. Það er Vilhelm Þór, já, númer 5. Já. Kannast eitthvað að þannig með? Þetta kannast ég við, sko. Er það? En það, já, ég er 50 þingmaður söðu vesturkjörnum. Já, passar, já. Svo vastur spilaður nú, þetta númer 5 er ekki. Hapadala, það hitti vel á, en það var alveg komið tíma á það að Grindingarnir sko, myndu falast þetta í mínum kraftum. Ég veit að það hefði verið draumur hjá Vilhelm að þjálfa Grindavík lengi og hver veit nema að það verði einhver tíma svona í hellinni þegar hann verður hættur þannig inn á Alþingi. Það er sérst ekki búðum en eigi koma að spila núna. Já, hver veit. Já. Takk við það, ég tók í þannig. Það kemur á næsta bakkaló móti á okkur í Grindavík.
En Viðar og Villum, þakku ykkur kjærlega fyrir spjallið og ykkur hlustundu góðum og áhörundum. Við bara byggjum að heilsa hérna, verið í sæl. Wait.